Teng, udah. Atau itu, njuk be 1.000 abang. Jangan pendek nian, jangan pendek nian. Kalu pendek nian, nyamoi rambut lanang, kagek ibu dapat keno doso nyerupoi lanang. Pokoknyo jangan disamoi lanang. Ado ibu-ibu ni runyam dengan wong tuonyo, dipendeknyo rambut umaknyo. Banyak. Dionyo kepegelan nengok umaknyo ni, yo, namonyo wong tuo, Bu. Besuri lah dak galak. Sehinggonyo nah, berambut begis-gis. Guntingnyo cekang, teng, teng, teng. Macem palak lanang nian. Janganlah macem itu. Ado ibu-ibu ni, anaknyo yang berejum. Biarpun umaknyo sakit, tekapar bersih, ado. Ado biarpun umaknyo sehat, tapi dak diurusi, ado. Mako kadang-kadang ibu nyingok keadaan manusio ni, bepikir panjang. Ya Allah, ya Tuhanku, aku ni gek tekeno yang mano lah. Ado wong tuo sampe tuo, ibu, nah, idupnyo sebatang karo. Bini ado, bini belari. Anak ado, anak dak ngurusi, nah, ngolor-ngolor sewet. Iyo. Bukannyo ngatoi, Bu, nimbang diri. Ado yang tuo ni belagak. Macem sore ana ke Jambi. Ado Habib Abdullah. Umurnyo 100 lebih. Hampir 100, 97. Rapi nian, Bu, wangi. Bajunyo rapi, badannyo bersih, kejingokan. Ana tanyo, "Gede masih dak?" "Oh, sudah lamo gede meninggal." "Abah, abah samo anaknyo be." Ya Allah, rapi nian. Diurusi oleh semantu tadi. Ado yang mantu jadi anak, dimandike, di ini. Ado idak, ado mantu nyari surat rumah mertuo. Ado. Antu. Ha, jadi antu. Yo, ado mantu idak macem mantu. Ado. Ye. Mak duduklah mantep-mantep, masak pacak laku, mak nak makan apo? Dak biarlah. Yo, si yang tuo ni tadi pulo masih nah, apo, ngangso-ngangso duduk. Nak ngewangi, masih ngocek bawang. Ado macem-macem, Ibu. Jadi, kito ni nodok ke diri ni kagek jauh pikiran, ado yang ngawas model ini, ado mak ini. Kito ni yang mano kenonyo? Dak tahu. Ado yang hidupnyo sederhano bae, tapi senangnyo bukan main. Ado yang hidupnyo harto belebih-lebihan, tapi murat marit. Jadi, wallahualam. Tecucuk di mano kito ni dak tahu hidup ni. Wallahualam bissawab. Yo, banyak-banyaklah minta ngan Allah Taala. Uji kito ni tadi anak lah dididik bener, disekolahke, dididikke, tahan makan diampet, bebakian diampet, nak nyenangke anak ni tadi. Lah besak, nah kau. Dak samo balesannyo. Ado dididik anak, mak biaso be. Dahlah nak, kito wong dak mampu. Jadilah kau sekolah batas kelas 6 ni. Macolah pacak, berikin pacak, jadilah. Ewang ibu be lah jualan, ye. Yo sudah, Bu, kalu ji ibu macem itu. Yolah, bener-bener be. No, jadi bos besak. Sekolah kelas 6 tadi. Jadi bos besak. Yang kuliah segalo S diembeknyo. Terakhir susah senang S-nyo. SS. Susah senang. Dak jadi apo-apo. Oi, kalu ngomong ini, Bu, pocok langit, segalo rumus apal, begawe dak. Anak lah tigo, nada terus ngan umak. Untunglah mak ni tadi ado kelepe bari. Minta ditarik, minta tarik, embek lah bawah tepak situ, embek lah bawah tepak dah. Kan bawah tepak ado sorokan, bawah tepak tu ado sorokan. Situlah nyai galak nyimpen duit nah, tarik. Be. Cuma aneh jugo, Ibu. Itulah tadi keramat wong tuo tadi. Mak uji wong tuo ni galak kelakar. Aku ni, Ustaz, anakku empat ikok. Tiap hari nitip ke anak galo ngan aku ni. Yang duo, yang tigo. Mahap ngomong tu, Ustaz, tak ado ngenjuk duit. Idak ngenjuk duit budak tu nah, cuman nak bejajan cucung tu ado bae. Lah man cucung lapan ikok nyerit galo, Bu, 1.000, 1.000, 8.000. 10 hari, 80. Dak cukup sekali sehari. Es liwat nyai, ini liwat nyai. Ya nyai, yai lah dak katik lagi. Untung ninggalke bedeng tadi sikok lah. Idup budak katik mikirke. Kagek budak nyampak tatu nyai ribut. Nah, ado bae, Bu, ya Allah, keramat umak ni tadi. Pacak bae, lapan ikok idup cucung. No, yang ini ditedokke, yang ini main, yang ini pacak akor. Budak zaman ini, anak duo ikok, makan anak 20, bejeritan. Diam, au. Umep. Piring pecah, cangkir terempas, lacau. Sehinggonyo kancing lawang ni bedol-bedolke hancur. Belum be kamu punyo cucu ngasonyo lah kamu. Ye. Ado yang nandak ngurus cucung. Siapo beranak jago, dak seni ni balik. Ado. Itu nyai sangar namonyo. Uji nyai nak ngurus kamu, yai kamu lagi renyeng tu. Ngurusi kamu pulo. Sudah, balik cerito yai tadi. Eh, yai. Balik cerito nyemir tadi. Ha, dak usah melok-melok nyemir-nyemir. Nak pake tato-tato alis dak usah. Dak usah lah. Idak sah wuduknyo. Wuduknyo idak sah, mandi wajib dak. Termasuk, Ibu, haram. Netak alis tu barang yang haram. Kalu ngapike be apo salahnyo? Apo salahnyo? Kalu kamu pingin nak belaki ngatoke apo ni? Contok-contok. Contok apo? Ye, nah. Bei bulu-bulu kecik ni. Itu namonyo ngerapike. Karena nak penganten ni tadi, biar lemak ngawasnyo, dirapike alis. Itu namonyo ngerapike. Ado wong tu yang digondolkenyo nian. Dibuangnyo, gentinyo apo? Tato tadi, nah itu hukumnyo haram. Dak boleh. Termasuk, Ibu, sesuatu yang dirobah, tapi sifatnyo yang idak ado manfaat. Itu tetap hukumnyo haram. Termasuk budak zaman ini, Bu, ngatoke gigi. Kalu wong Jawo, mahap, mahap. Galak digerindo. Ye, nah. Itu untuk apo? Padahal gigi tu, Ibu, Allah jadike tu manfaat galo. Untung alhamdulillah Allah jadike gigi ni sikok-sikok. Kalu Allah nak nyadike sikok, ceplaknyo ngapolah? Dak ado ikok-ikok. Sikok bae lah. Sekaligus. Ya idak. Maksud kan samo mak lading lah. Kita kan sikok-sikok. Nah, jumlahnyo 36. Kalu Allah nak nyadike sikok, ngapolah? Sudah tu ternyato setiap huruf, Ibu, patah-patahan gigi ni ado guno. Dan Allah idak nyadike gigi tu rato, Bu, idak. Mak ini dio nah. Idak mak ini gigi ni. Nah, aku ni. Iyo, kalu ini dak, Ibu tanyo bae dengan dokter. Mak ini galo gigi tu. Masuk dio. Nah, dak tahu ngapo hikmahnyo. Nah, kalu gitu, dak tahu. Jadi kalu kito perhatike, ya Allah. Nah, oleh ini diratoke, digerindo nian. Nah, budak baru ini make besi. Nah, itu, Ibu, pendapat ado ngatokan tetap haram hukumnyo. Karena dio nyo letaknyo tu di mano, letak apo yang dipikirkan tu? Iyo, nak diapokan? Emangnyo Allah dak bagus apo muat? Apo buatan Allah dak bagus? Kan, yo, Allah kan sudah disebut oleh Nabi, Allah idak nyingok majas kamu, Allah idak nyingok rupo kamu. Yang Allah nilai hati dan amal kamu. Lah dinjuk tahu supayo kito tu pede. Nah, ini dak, ya Allah, ya Tuhan. Allah, gawe budak mak ini hari. Iyo. Bawa zaman now. Now. Zaman mak ini hari, now. Bingen nyikat gigi dengan areng. Kuat bae. Ngan areng, wong-wong tuo bingen nginang. Kuat oleh, apo, oleh Allahumma shalli ala, bukan suruh, kapur. Jadi kuat. Kapur dengan getah jadi abang. Kapur dengan getah pacak abang. Budak segu njuk getah. Segu njuk getah. Eh, pilek. Hah? Pilek yang di hidung, eh? Ye? Kalau yang di sini ngapa ni? Oh, jarit. Yo. Apolah hubungannyo? Nurut pulo, eh. Sehat. Oh iyo, segu, segu njuk jarit. Pilek njuk getah. Kalu subenan njuk kapur kaki, suben. Njuk kapur, kan kagek mengkerut. Nah, suben tu nyongol cabut. Nah, mak itu pulo. Iyo. Ado yang masuk akal, ado yang dak masuk akal. Biar dak hari ujan, ngerendam anak lumpang. Apo hubungannyo? Biar dak ujan, anak lumpang direndam. Apo ujan ni takut ngan anak lumpang, apo-apo? Hah? Iyo, nak ujan angin, nak masuk angin tu dak masuk akal. Ujan di pucuk, ngerendam di bawah. Nyucuk ke cabe ngan bawang. Gawe, itu ilmu tumbuk, ilmu tumbuk. Cuman ibu, bapak, bapaknyo ibu-ibu, idak boleh mengiktikadkan segalo gawe makhluk itu memberi bekas, idak boleh. Tapi kalu babnyo bab ikhtiar, boleh be. Apo pun yang ibu gawe kan, kalu menganggap sesuatu perbuatan makhluk itu memberi bekas, menjadikan Allah Ta'ala melakukan sesuatu karena dengan sebab ado gawe makhluk, hukumnyo jadi syirik. Tapi kalu babnyo ikhtiar, boleh bae. Wong ngatokan pergi ke dukun itu hukumnyo, pergi ke dukun syirik. Bener. Kalu dionyo menganggap bahwa si dukun itu pacak ngabulkan hajat, pacak mendatangkan mudarat, hukumnyo syirik. Apo pun jugo bendo yang dilakukan di alam semesta ini, kalu iktikadnyo dapat mendatangkan mudarat dan manfaat, hukumnyo syirik. Misal kito haus, minum. Dengan minum, ilang haus. Itu syirik. Idak mak itu nyebutnyo hukum adat. Kalu haus, minum. Ngilangkan haus tetep Allah. Lapar, makan. Ngilangkan lapar tu Allah. Bukannyo makanan. Kalu makanan pacak ngilang kelaparan, dak usahlah kito makan, langsung bae ngilang kelapar. Kito sakit, berubat, jangan nganggep ubat tu maek ke. Cuman Allah nak maek ke kito dengan jalan ubat. Nah, ubat yang kito makan ni jugo, Ibu, ku paham-pahami, cuman modal yakin bae. Dikongkon dokter makan ubat darah tinggi, makan. Tapi kito dak tahu. Oh, apo dio yang pasok je ubat ni? Sakit pinggang, makan ubat ini, sakit ini, makan ubat ini. Tapi dak tahu apo dio. Nah, beda dengan yang ubat alami. Kalu ubat alami tu, misal bawang putih, misal bawang abang. Ini, Bu, lagi rami ketumbar direndam. Ketumbar. Ketumbar disedu. Banyak, Bu, wong nak masang reng di jantung nyorong. Reng buat nganu genteng tu nah. Pasang di ring. Oh, ring. Banyak, Bu, yang masang cincin urung. Jadi tiap pagi makan apo, ketumbar tadi sesendok, sedu banyu nganget, talak ke kagek kela kuning macem teh, saring. Ujinyo mahap ngomong bersih ke perut. untuk apo, kolesterol. Ketumbar. Sudah kito rendem tu kering lagi buat masak bumbu. Dak apo-apo. Ngembek endekannyo tu bae. Bangun tedok, tangi tedok pagi tu nah. Seduhlah.